lan loi khiroi lan yam na pam gi wahum nate kamaina lan loi gani ngasi mathong marong khang daba mitop miancha Bangladesh ti changpa Burma de changpa Israel de changpa kai de changpa mathong marong khang daba maron mari sudaba kari selino kari charino khang daba asigum basing sina auri ibalan phamse lan natte ngasi gi mang da lengsin biri bai che sing ichal sing nakoi na ngasi set iba phanek se chingthok lak pane ngasi ekoi na kwai dagi lu na long na riba iche sing ichal sing ima sing na set iba phanek se chingthol iba ching iba bakhutu bu table da phamin naraga cham thangmin naraga noina chingmuri ba iche gi ichal gi phanek to chinguranu wari ji loisal je har ga loi gadro chinghi ba pari ba makhuto hana kap khini adu ka matung da lan loi gane madu kap tri ba lan to kini madu kap thai koi di phambanati अखोई पार्लियामेंट फमनते चुमनगी इसागी थमोइदा इसागी सिंगली नाउरीदा लूदा तोंगदा लेबाक नुंगसीबगी इहुन नम याउरबना मरम ओइरगांदा येकनबसिंग लांदारकपुदुदा अखोइना ngamnaba mayong yabai wani adubu order thokpadi अखोइना याबनते चेदा order thokpadi kanana thokadabनो IAS officer sing thokadabni secretary na thokadabni IPS officer sing thokadabni kanana tholakadabनो assembly da ware lawraga parliament da ware lawraga adu lawgadaba leader sing do ngasi maitai maraktadi amatta yawramdre naibak thibas amatta yawramdre haujipu miskut ki wish piba matam lane ichin nausing ichi jalsing amta haibiyo wish piba ki matam laba yam tina mong ta do ngarang nahan khakta na tro ai khoi gi ningol chako gi thoram pangthokiba imoinu gi thoram pangthokiba China bugi thoram pangthokiba lan manungsida kuki gi karamba MLA na kuki gi karamba leader na kuki gi karamba CSO na maitai gi ningon chako bugi thoram masida yai phamangol pijari maitai gi China bugi thoram masida yai phamangol pijari nakoi gi imoinu gi chahong ngomong gi imoinu ima imoinu gi thoram numit asidai koina nakoi damakta wa tapada oiro haidana karamba kuki minai naithang amadagi wispir palai gi game amata leite asuk yamna ikai dawa asuk yamna mithibong mitamban asuk yamna pangdawa maitai marakta kamaina khoi jin ningkha tamaga kamaina maitraba kana kauraga kamaina kanglaipa kana kauraga ai khoi je awa landa awa maithiba piriba kulai bhar pairaba numit taban ai de hariba mapangan kan graba British land sing do ipa ipu sing duna kamdona thangna tenna arambai hariba khulai duna mai thiba pi gri no haibo ai tasena ai khandom na khangdi ko ngaw achuk yamna wakhal yaw daba maringjen yaw daba mithibong mitambal ngata ngasi ekoi gi metai maraksida pulga lerame kuki gi dore yek number kuki gi dore torbung banglada theliba centenary signboard to the lambida Anglo Kuki War 1917 to 1919 hairiba sahi ani sida Kuki na British Laibak si Manipur Kanglaipak si Kannabidamakta Lantheng na ki hairi mado Ministry of Home da kaida karada RTI thar yeng matamda Kuki na adugumba lanam ta